di. Hambai, jotono puila swkang chini bubagrano khulumma yapharo tei hambai. Tamani hinkhe chini thangnai 2024 o chini Bampur kami o belai khe twi kotorma kirima singsa khe tomani bisingo chini nok nukhung bai thangbai kha. Bono chini bubagra belai khe khariyogwi borokno tin tongjaknai nukhung nok tisai tongnani bagwi oro hawi joto tongnani bagwi bono tin rokha. Haini bagwi chini bubagrano aswk khe paiphlai paiphlai hambai rwbai manya. Boni aswk khe hamjakma boni paiphlaiya aswk kwbang. Tei oroni bisingo chini ADC haphangni chini CM sir chini Purno Chandra Jamatia no bo hambai ma rwo. Boni bisingtwi khe belai khe naikolmung kaham wngmani bagwi o chini Bampur kamini kami khungnwi Ranjit Colony bai chini Notun Bampuro nukhung bai thangjak nukhungrokno tin romani bagwi chini CM sir chini Purno sir no bo hambai ma rwo tei chini MP 41 ni constituency ni chini MLA sir chini Pathonlal Jamatia bono bo hambai ma rwo. Belai khe boni bisingtwi khe chajaknai nungjaknai obab wnglaiwi twi hor kwrwi wnglai tongmani jorao bo, bo belai khe chini kamio phaiwi mairung, dal rok, sapan rok, gunda rok bebak bo rokha, haini bagwi bono bo hambai ma rwo. Tei boni bisingo YTF ni chini Kisan Koloi, bono bo chini MP ni bo belai khe boni khabrwngmani boni saktharmung bai belai khe o jagao chwng chubachu kwbangma mankha, haini bagwi bono bo hambai ma rwo. Tei chini joto manai chwng aswk khe se hambai rwui manya, chwng uansukwi manya no. Omo hai jora rogo chwngno chuamani bagwi chini bubagra tei chini ADC haphangno hambai yapharwi aswk. Belai khe hambai chini bubagrano thangnai bisio chini twi logwi platoma bai nok baimani o chwngno tin rogwi tabuk jora chwngno tongjaknai nukhung romani bagwi belai khe hambai chini bubagrano.